Yan. Gcash. Carla. Miss na kita. Ay, sorry. Gcash nga. Thank you po. Bakit nag-live ka? Ano na, tatype ko na lang. Sakit ulo ko sa'yo, bro. Pag nababasa mo, magamin siya na Okay. nasasabi mo agad. Sige na, 09455. Wag na, bro. Hindi na daw. Winawi, guys. Sa umpisa lang daw. Sorry. Sabi ko lang. Sorry, guys. Nabasa. Welcome back. Welcome back. Nasa pang, ano mo sa akin, David, ah? Ay, nako. Ito pala yung nabasa ko. Ma'am? Ay, mama niya pala yun. Miss na daw si mama. Wala na. Ay. Mama. Ay. Mama Halin.